Is me sé Pádraig Ó Gráda agus is me sé Gearóid I Rosnarún. Níorhain dar a ré agam. Níorhas agam an beán amari a bhí tú. Agus an sin tháinig mé grútú tagailte bhean húisiúilta an radio áitiúil anseo. Bhil má chunig tú sin ce fan ar hástra sin. Na bhí mar sin. Brenna. Níl éon rud adar níos mú Gearóid, gus ní bhéad is go dó. So tá me sé gaiistreacht le beidir 8 mbliana anuas. Bhí Panjam dónda san 8 mbliana sin, so beidir 2 bliana an éire. Ach, tá mé ra mé staidir an maiile clia agus an sin hasú mé a deanú aistreacht ar staite agus ar ngearscanain agus go ar an telefís agus inis tá mé an seo. Was go mé maidin amhain, agus bhí si mé. Is aithnar a harla le siobháin. Scanrithe, bhí mé sta gé deanna cinse, rúsí carca leor, rúsí beá fiú. Tím, níl mé ar waithe le híáil. Is duine samú Gearóid de bhrí go bhfuil sé gúnaí géir bhí cardú le hanaine agus a gúnaí géir codú le daoine agus a géirí cinneal bhí úsaideach do riine sa saoil atá hartar agus in amhaní deanan sé baraíocht agus tá sé de bhrí go sé géir bhí chuú leach agus chuú codúil an tamar fad, codúil an tamar fad. Ní heag leis sin a chuine le gáil a gcónaí agus tarlaíonn ruí do bhrí sin. A chug sé déistú an bhaile seo a luirtú chuminic sin faú de agáin. Na cin sin nach darlaíonn mór an chuirt an seo an anas da ghaoine. Ní chréid sin méid cesanna chur an seanáir seorm agus mé thuas a tuairt chuirte uí chalma. Os tuis a dag na blaíon. Ní thug le mé mecht gan sinna anna.